Hambai, Sonpur basi rok, moni ta khaidi je Tipra Mothani leaders rok, bubagra, nirok bai kwrwi hwnwi. Nirok bai tongnai, phainai salo bo tabuk bo tongo. Omo chwng phunugwi rwkha. Bui kwbangma question khaima o aswk bodol bodol neta phaikha hwnwi. Omo chini thansa ni porichoy si. Oro chwng buji thai bwskang by election phaiwi tongo, uponirbachon phaiwi tongo, chini worker rok, chini candidate kwrwi bwkhao udul mudul wnglai tongmani. Chwng swbano rwnai, swbano rwya, omo hai wngwi tongmani. Ang joto chini Tipra Mothani warrior, je bubagrano chajaknai, hamjaknai, boni naharmungno rwktharwi tongnai hinwi chongnai rwna ang aswkno sanai hwnwi chwngno. Chini bubagra jephru chwng daginai, sut khaidi hinkhe chwng sut ma khainai aphro. Kunu question ta khaidi aphro. Chini warrior hinkhe omo hai se mangnai, chwng aphro omo hai wngnai, chwng omo hai khe somai ma tangnai. Nirok tini hai khaidi, hinkhe omo hai ma khainai. Chwng aske chini je manthai, sokthai, tak je maya wng tongmani no bo bwskang salo manai. Chwng kwbangma, mane, pondit byakti rok phaiwi sakha khe bokhorok mihinai jorao. Ang tini oro tongnai joto takhuk bukhuk songno omono sanai muchungo, Tripura o bohor pondit tongo. Hai phano bubagrano laiwi pondit kwrwi. Bubagra jephru sanai omo hai khe chini bagwi hamnai. By election phai tongo, aro bo chwng omo hai khainani nangnai hinwi chwng saphuru khe, chini bubagra saphuru khe chwng omo hai ma khainai. Hingke tabuk nirok ready de tong, boni si sari. Donpur basi rok ready de tong? Ready tong kha khe chwng preparation manai tongnai je bubagra chwngno daginai, chwng nirokno daginai. Omo hai ma khainai hwnwi. Aphuru nirok kuno question ta khaidi, thik ase, chini bubagrani dagimung bai chwng omo hai khainai. Phainai salo chwng kwplai wngnai, chini borom gwnang Devi Purasing kobita ni bisingtwi belai nangmani kok sai kwlangkha. Ang bo hai khe sanani rok wngya. Nirok sudu bono bwkhao muitu khaiwi bahai khe execution khainai, bono bahai khe samung charwnai, omono se chwng yapri basenai, tani khe khwnai thangkha, paikha, wng thaiya. Tini oro hall bisingo kwbangma phainai rok thangwi kami amchaio kwbang kok sanai. Sanani bagwi kaham khe khwnai thani chini leader, leader rok tongo o jagao, nirokno guideline kaham kaham rwnai, omo hai khe samung ma tangnai, samung tangmani omo haino nirok kaham khe khwnai thani. Chini Donpur amchaio 19ta bena, 19ta polling station bolai tongo, ang aswk kok phapya. 19ta polling station o chwng Tipra Motha thung phunugwi lanai thansa ni porichoy. Chwng oro jaga thansa ni porichoy aphuru rwbai manai, jephru vote ni dino chini bubagra ni dagimung bai, chini leader rok ni dagimung bai, nirok o jaga rok khai khe chwng thansa ni porichoy phunugwi manai. Aphuru je borok ma kirinai, je voter bai, vote kwbang bai, omo siniya, chwng jonosongkha minority bai phano chini thansa ni porichoy no chwng rwui mano. Jodi chwng thansa khe tongkha khe bui ma kirinai. Hani bagwi ang kok kwbang saya, jotono haini hai hamjakma yapharo. Aswk wngthung, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.